Wetin una wan buy? We want to buy pure water. No, it's like I said, I wanted to buy. Go and bring it. Go and bring it sharp, sharp. Oya, take it. Now this one, go and bring thing. No thing. Okay, go and bring Viju milk. Victor, make we thief biscuit go now. Wait first. Oya, take, dey go, dey go. This girl na mumu o. If mama no carry money come. So una no carry money come, una come dey disturb me, make una leave my shop. Okay, no worry, I go go bring money come.